Oh, Caio. Magari non funziona. Oggi che tira, portiere! Fa girarse, zio Billy. Mannaggia, eccolo. Diciamo la bala, non avvisa. Dai, Cazzo facciamo? Bala! Basta, basta, chiudiamo. Bravo, dai, bravo! Bella! No! Dai, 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 dai! Dai, dai! Dai! Bravi! Dai, Gava! Tira. Bella. Dai. Cambia. Bravo! Bravo! Vai, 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 Bravo Marco! Bravo che riva! Bravo! Bravo! Ocio.